Country people, chai, Oturugbeke, e don happen, e don set. Yul Edochie and Judy Austin don enter a big ogbonge wahala when it comes to the legal team of May Edochie and the court. Hey, hey, my people, my people, oh, no be small thing dey go on, oh. Yul Edochie and Judy Austin, una don already know say dem deny say dem no dey married. Dem deny say dem no get any business. To the extent dem come dey tell the court say dem be Nollywood actors. Say everything wey dem dey draw for the media, say na just for movies. Right now, wetin come happen? According to wetin the legal team talk, oh, my people, hey, hey, dem don begin dey drag Juju Austin lege lege with the children wey she say she born for Yul Edochie. The type of thing wey the court dey demand from now, e don put Yul in another state. No wonder Yul say when there is a lifting up, there is a this thing. Say na God, say if something dey happen, you need to call upon God. Say, ah, things don dey meet Yul Edochie. Na now I don understand the reason why Yul drop that quote wey e drop today in the morning time when e talk am say no be everything, no be say your village people. Say some of them na wetin you do by yourself. Yul Edochie really, really hold up to his responsibility and as in, to everything wey he don do to May. Yul confirm am for court. Tell court say yes, he acknowledge the fact say na May na him make am popular. He say na May Edochie na him carry her hand, single-handedly promote him, use her own money to make sure say him become a great person when it comes to the Nollywood field. Say, but right now, he know say he don truly offend May Edochie. My people, to me, all those things wey Yul dey talk for court was just a strategy for the lawyer or the court or the judge to look a bit, to look into his area. Make dem for take let go. Right now, my people, the legal teams are saying they wan use Yul as number one example. The reason why they say they wan use Yul and Judy Austin as example, wey come make Judy Austin come dey cry for inside court, be say the court say they want to use Yul Edochie and Judy Austin as example, because if they do am, then other men wey dey yeye, wey be say they go go marry for court tomorrow, go carry another woman come join their wife for house. Say all those people, they go dey respect the law of the land. Say Yul and Judy Austin don breach the law of the land. Say dem get some kind of ogbonge evidence. And now, wetin dem dey demand from Judy Austin, my people, no be small thing o. I want make una sit down, make una come hear wetin dem dey demand for the hand of Yul and Judy Austin. My country people, before we go enter that gist, I must welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My country people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel, wetin una dey wait for? Hit the subscribe button, turn on notification so you go dey notified anytime I drop updates. I want to say a very big thank you to all my subscribers. To my returning subscribers, I appreciate una so much. Make una dey like, make una dey share. I beg, if you never join my membership, hit the join button to join our big family. And if you have done that, thank you so much and may God bless you. My country people, egbe don gas, kasala everywhere. Yul Edochie and Juju Austin did not see this coming. To the extent say Judy Austin come dey cry for inside court. Hey, hey. Make una come see Ijele dey cry for court o. Wahala not too much like this. Now, the type of thing wey dem dey ask from Yul and Judy Austin now is very, very surprising o. Sometimes I dey wonder, does the court has the right to demand for all these things? Because I am going to be reading it for you all to listen to wetin the court talk. The court now dey tell Yul and Judy Austin say, since dem talk am say they are just actors, say they no get anything in common, because Yul deny Judy Austin in court. So right now, the judges, according to wetin May Edochie lawyers come tell judge, say since Yul say na act, na him and Judy Austin dey act, they are not husband and wife, they no be boyfriend and girlfriend, they have nothing in common, because anything wey go make Yul even go get affair for outside is a problem under when you marry under the Nigerian Marriage Act. So Yul say he no get business with Judy Austin, talk less of born with her. Then they come tell am say they get other videos wey they go fit take nail Yul. Yul say no, all those videos say him just dey do am because of a movie. Say na just for publicity, nothing more than that. All right now, now the court come tell am say right now, right away, wetin go happen be say you go need to bring the children. We want to run a DNA test in court of law. Hey, hey, hey. Now then, na Judy Austin and Yul come say, ah, Ah, why? Why would you want to? Now the judge tell them say, yes, since you are saying that those children and the Judy Austin no get business, we want you to come and also run the DNA test to let us know say really, really, you and Judy Austin no get business, and that thing must take place. Now then, na confusion come enter Yul Edochie body and Judy Austin. Also, May Edochie, according to wetin I dey hear wey enter my caban, wey I dey see for the front of the screen when I go read just now, Yul Edochie come still dey beg say he want May back. Say losing May, he don lose so many things because of May. Say no responsible woman go want to even get any business to do with him. Na only Judy Austin go fit dey with am. Now say, so you don understand and now say Judy Austin no dey responsible. So Yul come dey tell them say him dey beg, make they abeg, make they help am. Say he want make e be say he and May, make they reconcile. Na him May Edochie come tell them say the only way wey he go fit take reconcile with Yul Edochie na be say Yul go go carry Kambili come out for inside underground wey e dey. He go carry am give am. He need that him son back alive. Make Yul go bring am. If Yul just bring am like this, gbagam, say he and Yul Edochie, they go begin dey collabo and dey rapport again. My people, let me read what the court told Yul. Judy Austin mother come dey cry for phone. Judy Austin herself come dey cry. The court don demand say they go go bring those two children carry come court. Hey, hey. Which means na for inside court they go for run the DNA test. They go go bring doctor come wey you no know before, wey Judy Austin no know before. They go run that test because under the Nigerian Marriage Act, you no get right to breach the marriage. Hey, hey, hey. My people, make una sit down, make I read wetin they say the court talk. According to what I saw, make I read am, make una hear. The court is demanding that the two children Judy Austin claim belongs to Yul must be brought to the court for a court-appointed DNA testing. Now, Judy Austin's family is hiding the kids. Since Yul is denying being married to Judy and even denied living with her, the proof that they have kids together will be an evidence for adultery. May's lawyer wants to speed up the divorce proceedings so she can be free. But Yul continued to cry to May, begging her to give him another chance and that no responsible woman will agree to marry him based on his social media activities. Yul Edochie really accept say everything wey he don do so far to May, say e no good. Yul dey beg the court, e dey beg May, make May no divorce am. My people, una dey see matter. Judy Austin mother now, and they dey carry the pikin wey Judy Austin claim say na Yul get am, dey run dey go. Court demand say those children will be brought to court. Since Yul dey deny say Judy Austin no dey live with am, say he no dey live with Judy Austin, he no dey date Judy Austin, he no get any business to do with Judy Austin. So for that reason, the court say make Yul carry the children come. Those children will be used as evidence of adultery. But now, Judy Austin and the family dey carry the pikin dey run. They don give them time to take provide the pikin. My people, oh, Turugbeke, Judy Austin, you see your life? You have not started yet. Yul Edochie, onye mere gị ihe a? Who do you like this? Eweleke. My people, this matter, e get as e take sweet me for body. I really dey enjoy am. No wonder Yul Edochie go drop quote. No wonder our actor go drop quote. Everything you are going through today, Yul Edochie, you are the architect of your own wahala. So deal with it. Just like the way you and Judy Austin take do to May, wey come be say May Edochie needed to now keep quiet. Una dey drag am, una dey drag am, una dey drag am, una dey drag am. She come keep quiet. Now, make una also do una own quietly. Yul Edochie say anything wey dey happen, say na God na him dey call on the person. You never can tell if God is trying to tell you something. The only thing wey God dey tell you now, e dey tell you say time for karma, e don reach. Judy Austin, why you come dey cry for inside court? They say Judy Austin come dey cry, she no gree talk anything. They say that 100 million naira they must pay. If they no pay, kasala go burst, area go red for the area side. I go leave am for here. Make una like, make una dey share o. Na Patience Blogs dey bring the update. Catch you guys in my next one. Bye bye.